nisy challenge hitako ta Facebook ta hoe magnantso namany itestena hoe mankory fatikisana nama. Atomboko antsika amin'ny aneka. Allô? Itana zay ndrepaka de mi malo. Zay si fahena. Za lahaly nandro taminaretsy zany. Ata nandro tamindalapaka za tam lahaly. De taminare fo za malo toute la journée tsy zay. Tsy noano karaha volagniko ato. Zay malo. Angasumbuka kwa zaha promotion kiti inga ni bande kwa sisi mande humbura ni katman apo tukachofni mbula teni sa chafu fafa ni nazi cheka na TikTok na tenga tsara istena na vante itandri tien tsara le confirmation ndri teun we famba vegen kelle zavatra antene ndri tewe we amnaye no mal na turtati le zavatra antene ndrite misy tena tiako enina fa dommage. Miantsona izy raha tsy matoky. Tena mandreka kaktika. Zay Sitareo makatiana de makasary. Tena zay misy no mety pour confirmation. Fo zara téléphone. Kabisa namana. Bonjour. Bonjour. Itandri miady mantsy zay ato. Zay sy le ololato de za efa manazava aminazy hoe za malo tontolo andro tany amindry foana sady natoky tany de izy tsy mino mihitsy. Mba mitenena hoe confirmer hoe tany ve za sa tsy tany. Tena zany tena gaga mihitsy amile ololato tena zay aloha fa rehefa eo. Allô? Karakory? Zay ato baka de miady malo mafy be zay solo aminay ato za nomaly tontolo andro taminare fô tsy zay. Zany karaha mampimaly zay ato za fa magnazava aminazy hoe za nomaly tontolo andro tamin'ny eritinao zagny avake za nandro tany tsy noany. De zany amizay agnatsovagna anao hiconfirme hoe tany za sa tsy tany. Za kone na za mbombo za magnazava hoe job za nandeha niasa za amizay nandeha tamin'ny tina satria tina tsy miasa. Zay ary malo. Afsiki volna martina. Até tu não vai tanto. Das qua. Esse farane justiça. Io na devo mensagem na misma vazar. Vou como nago. Asa vnasa na izra tsi minu na tu tati no mal sa tati fona. Como me na mensagem. Angatuna nula. Oi, pode nade. Allo? Kalako zukna kai. Kalako. Zaheat bagade mal bet chefe. Za tsy noanolo ato hoe za nomaly tontolo andro tamina tagny fogna avake tagny za nandry. Ologna na ndraiky azy manonagna olo fa tokony henapaka hoe zovy malo aminaha amin'izany. De tiako confirmer anazy zany hoe za tagny sa tsy tagny. Za koa za votselatsela teo za ngafogna za vitonga tato. Nanangatratry za teo. Zay ary malo ezoky. Kla donc tavela hanjala valatra vidéo. Eu je vais s'adapter là son livre favela. On se la fala. Génial. Il y a son bobo sika. Selon que la testina jenga, bobo testina ska fala.
Oh my god. Danila libiky lasa mansy Allo, hitanao? Maheno? Zahay ato baka de malo be tsy vita. Tsy noano lo aminay ato hoe zaho nomaly toute la journée taminah tagny fa ve tagny zaho nandro tamin'ny aligny. De tiako confirmer amizay hoe agnaty magnantsovanay anao hoe ivolagna aminazy hoe taminare tagny zaho nomaly tontolo andro sy nandro tagny sa tsy tagny. Sipako. Ya, mba confirmer kady. Confirmer hoe tagny zaho sa tsy tagny. Confirmer aminazy zaho hoe tagny zaho sa tsy tagny. Am telefone aty baka volagna fa izy marikitry za io mitandregny. Ya, main libre. De za nanomaly toute la journée tagny sa tsy tagny. De nanomboka tsy noantoka hoe za tagny nanomboka narendraigny jusqu'à ariva tsara nody. Ya, ok. Merci. Danila tegna natikisagny. Allo, hitanao zay ato baka de miady. De zay sipako. De izy tsy mihitsy hoe zaho nomaly toute la journée taminah tagny fa ve zaho nandro taminah tagny lahaly. De tiako confirmer anao satria izy marikitry za de tiako confirmer anao hoe tagny za sa tsy tagny nomaly toute la journée sy ndraiky hoe nandro tagny. Tato, zahay efatra mizandriko tato. Mizandry fogna, ok, merci. Tsy haiko hoe zaho tanare namagna mpamatiky fa magnandregny entourage. Bon, izy ty retiko tamin'ny Facebook taony amboly za tamin'ny fomoezana. Ke testeko koa namako aby hoe karakory fiprotéger-njare za ohatra hoe za da mbô ndraiky mbô misolosolitry donc tampontsika malika tja braço malika ya tigis sambil mitandreny izy sambil mitandreny. Allô? Oui, Malika. Allô? Oui, maino anao? Yeah, mahe. Hitanao manisy zay ato baka mimalo. Regninao? Allô? Allô? Manisy? Oui, mahe. Zahay ato za mimalo. Andry Abdala. Zahay madamo. Azonao natsika avy tampolo party. Zavy tena andeha nagnatitra anao nandry tamin'andre tagny tsy haigny. Tiako confirmer anao boka hoe nandry tagny za sa tsy nandry. Nandry. Ya, zay. Izy efa mambokana tsikeko zandeha ody. Apa za eto lembo tsy migekatoka. Ya, zegny. Izy ave mety agnantso anao baka izy ave. Azy ave anao tsara be aminazy. Yeah. Tansika amin'ny akiramika. Misone. Ouais dada. Hitanao zay ato baka inga mimaly famopaka zay madame nahy. Azonao atsika avy tampolo party. Za ndesinao avy tagny igny, za avy tety amizay tafandry tamin'andre tagny tsy haigny. Izy boka ankilanahy eo hoe natao nandeha nandry tambiavy zegny zaho. Or zaho nandry taminao tagny. Izy ankilanahy mais libre baka raha ty regniny. Tiako confirmer anao hoe nandry tagny za sa tsy tagny. Zay mataraiky za zay tovoana nony anao tatody da tonga za taraiky zay nandro zao zakosako nyapreloko mamoza zay koa nanatrikanao ty nanatrikanao mody zegny regninao izy izy.
Tra fleriatsika, fleriaka ay. Sahino ka izy niany. Allô, bot? Ah, bot? Allô? Bota, zay antoko ny miady e. Zay ny madamo, azonao za avy tampolo party igny, za andalo amin'ny fleriao za avy te tafandy tagny. Aza avy ako aminazy za tafandy tamin'ny namako a zaha. Tsy nandy tagny za. Entika za zegny. Famarany za nandeha nandy taminao tagny. Za nandy tamin'ny namako a zaha taminazy. Zay avy tampolo party, za direct nandeha tamin'ny fleria tagny. Izy nivolagna nararary vazina ho za de zavy teo za nandeha taminazy tagny. Tiako confirmenao ka hoe nandy tagny za sa tsy tagny ho za. Ato zay jany. Acha. Veny koa io? Anga zay atoko inga miady be e. Zay ny madame. Hitanao bakedy e? Atsika avy tampolo party igny, za namoloatra igny nandeha tamin'anetagny za nandry tsy hainy? Fa marina inga e. Tiako aza tiako confirmenao boka hoe nandry tagny za sa tsy nandry tagny. Nandry tadinga e. Nagnatsorika madame. Nagnadary.